Perkenalkan, nama saya Muhammad Syamsuddin Aziz. Di sini saya akan melakukan rangkaian klakson. Yang pertama-tama, positif aki ke string. Yang kedua, string ke tombol. Selanjutnya positif keluar ke terminal 86 ke negatif aki. Selanjutnya sikring ke 30. Berikutnya 87 ke beban. Berikutnya beban ke negatif aki. Karena aki tidak kuat, jadi pakai jempol. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.